Lamsogo Swnang Jatini Kokborok koktwma o ang noni logi tongo Orupa. Tabuksa jorni nangkukmani Kokborok koktwma rok wngkha. Kwraksaba Bidhan Sabhani lobi o songchajakha by election o kwplai wngnai khoroknwi kwtal BJP MLA swmai tangma panda. Swmai tangkha Chongbari o khoroknwi kwplai wngnai BJP kwtal MLA Bindu Debnath bai Tufazul Hussain. Bidhan Sabhani lobi o songchajakha swmai tangmani panda. MLA swmai tangrwkha Speaker Biswabandhu Sen. O swmai tangma panda o manjakha haste montri okra Doctor Manik Sahano khobwi montri sabhani kwbangma adong tei MLA rok. Khoroknwi kwtal MLA swmai tangma bai tabuk haste Bidhan Sabha o BJP bodolni MLA khorok 31 ni bangwi khorok 33 wngkha. Tipra Motha bodolni MLA khorok 13, CPIM bodolni MLA khorok 10 tei Congress bodolni MLA khorok tham. BJP IPFT kwthajak bodolni MLA khorok 34. A salo kwtal khoroknwi MLA rokno kha kaham yapharkha haste montri okra Doctor Manik Saha. Commission সেইভাবে ডিক্লেয়ার দিয়েছে। আমরা সবাই নির্বাচনে লড়েছি এবং আমরা দু দুটো সিটেতেই আমরা মানে বেশ ভালো মার্জিনে আমরা এখান থেকে নির্বাচনে জয়লাভ করেছি। তো আজকে এখানে ওরা যে দুজন, আমাদের ধনপুর কেন্দ্রের যিনি প্রার্থী ছিলেন, বিধায়ক এখন বিন্দু দেবনাথ এবং তোফাজ্জল হোসেন বক্সনগরে, দুজনেই আজকে এখানে মাননীয় স্পিকার মহোদয়ের উপস্থিতিতে ওনারা শপথ গ্রহণ করেছেন। এতে করে আমাদের যে 31 প্লাস 1 ছিল আইপিএফটিকে নিয়ে, সেটা এখন 32 প্লাস 2 হয়ে গেল। তো আমাদের জন্য এটা খুবই আনন্দের বিষয়। তো 34 এখন আমাদের সংখ্যা। এই আগামী দিনে আমাদেরকে বলবো যে ওরা যেহেতু নির্বাচিত হয়ে এসেছেন এবং মানুষের যে আশা আকাঙ্ক্ষা আপনারা মানে ওনাদের উপর আশা রেখেছেন, সেগুলো পবিত্র বিধানসভায় এসে তাদের দায়িত্ব পালন করবে। ক্যাবিনেট এক্সটেনশনের কোনো রকমের পরিকল্পনা কি রয়েছে? এখন পর্যন্ত তো কোনো ডিসিশন নেই, সে নিশ্চয়ই আপনারা জানবেন। সংসারটা তো বড় হলো একটু, সংসারটা অনেকটা বড় হয়েছে। তো বললাম তো, যখন হবে তখন জানবেন আপনারা। দল যখন যে দায়িত্ব দিয়েছে আমাকে, আমি চেষ্টা করেছি আমার দায়িত্ব পালন করতে। আগামী দিনেও যেহেতু এই দায়িত্ব দিয়েছে আমার দল এবং এখান থেকে সাধারণ মানুষের এখন প্রত্যাশা অনেকটা বেশি, আমি তাদের প্রত্যাশা পূরণের চেষ্টা করব। বিধানসভা কেন্দ্রে কোন কোন জায়গাতে প্রাধান্য দেবে, কোন কোন জায়গায় কাজ হয়নি বা করার পরিকল্পনা রয়েছে? আমাদের যে প্রধানমন্ত্রী যে স্বপ্ন, সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা বিশ্বাস, এই নীতিতেই কাজ চলছে। আমরা সার্বিক উন্নয়নের চেষ্টা করব, কোথাও কম বেশি এমন কিছু নয়। প্রত্যেকের জন্য আমরা সমান দৃষ্টিতে দেখব এবং মাইনরিটি বলুন, সাধারণ অন্যান্য বা জাতি জনজাতি যাই বলুন, প্রত্যেকের জন্য আমরা সমভাবে দৃষ্টিতে রাখব। আপনার বিধানসভা কেন্দ্রে এলাকা, কি মেসেজ থাকবে যে সদস্যরা আপনার ভোট যেহেতু প্রত্যেকে উন্নয়নের পক্ষে ভোট দিয়েছে, আগামী দিনে উন্নয়নটাই আমরা প্রাধান্য দেবো এবং চেষ্টা করবো প্রত্যেকের প্রত্যাশা পূরণে। না, আপনি উন্নয়ন বলেন, কোন দিকটা প্রত্যাশা দেবেন? আসলে সত্যি কথা বলতে গেলে আমাদের এলাকাতে কিছু রাস্তাঘাটের সমস্যা রয়েছে, ওইগুলি প্রথমে প্রাধান্য দেওয়া হবে। তারপর শিক্ষাক্ষেত্রে গত 18 নির্বাচনের আগে আমাদের এলাকাতে স্কুল নামে কিছু বিল্ডিং করেছেন ওনারা, কিন্তু প্রকৃত যে শিক্ষক দরকার, সেই শিক্ষক স্বল্পতা এখনও রয়েছে। আমরা ওইগুলি পূরণ করার চেষ্টা করবো। আর বিদ্যুতের যে সমস্যা আছে, ওইটাও পূরণের চেষ্টা করবো। আমার সবচেয়ে প্রথমে আমি আজকে যে এখানে আমি শপথ নিতে পেরেছি, আপনাদের সামনে দাঁড়াতে পেরেছি, এই পবিত্র বিধানসভা আসতে পেরেছি, যার জন্য, সেটা হলো বক্সনগরের গণদেবতারা। ওনাদেরকে আমি আজকে, ওনাদের কৃতিত্ব আজকে আমি এখানে আসা, সেটা হলো আমাদের বক্সনগরের গণদেবতাদের কৃতিত্ব। ওনাদেরকে আমি ওনার নতমস্তকে ওনাদেরকে সালাম, নমস্কার এবং প্রণাম জানাচ্ছি। ওনাদের এই আজকের যে পরিশ্রম, ওনাদের আশীর্বাদের ফসল আজকে আমি পবিত্র বিধানসভায় আসতে পেরেছি। AGMC tei GBP sakham nokni luajimung bai thwi rwma sikatai songchajakha, pandao manjakha haste montri okra Doctor Manik Saha. AGMC tei GBP sakham nokni sakham nainairokni thansa uansukmung bai tini phungni dam 10 hai jorao thwi rwmung sikatai panda khlaijakha. Tini o panda manjagwi kha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano khobwi kubuni adongrok. Tini o pandao rwng swrwngnai tei nurse no khobwi kubuni adongrokbo manjakha. Tei tini no thwi rwmung sikathaio bebagwi khorok 40 ni slai phano bororok thwi rwlaikha. Pandao kok narakthani hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tamo sakha nainaidi cinema plio. Family Welfare and Preventive Medicine, Doctor Hara Prasad Sharma, Director Medical Education, Doctor Sanjeev Debbarma, Principal, in charge ADMC, doctor তার প্রয়োজনীয়তা সম্পর্কে এখানে ডক্টর শঙ্কর চক্রবর্তী লিখেছেন। এই গিফটের উপরে আর কোনো গিফট হয় না। আবার আরেক দিক দিয়ে রক্ত যদি তৈরি হতো, তাহলে মানুষ আরেক মানুষের কথা চিন্তা করতো না। রক্তের মাধ্যমে আমরা আরেকজনের কথা চিন্তা করতে পারি। মানে ভুলে গেলে চলবে না যে আমরা একজন আরেকজনের, মানুষের জন্য আমাদের কাজ করতে, বুদ্ধ হয়ে আমাদের মানুষের জন্য যে আমাদের দায়বদ্ধতা, সেটা মনে করার রাখার জন্য উপরওয়ালা আমাদের সেইভাবে। এবং আজকাল তো চক্ষু দানও হয়, কিডনি দানও হয়, লিভার দানও হয়, কিন্তু সব দানের উপরে হচ্ছে, এর উপর আর কোনো দান। বয়স হবে 18 থেকে 60, আবার যারা নিয়মিত যারা দান করে 65 পর্যন্ত দেওয়া যেতে পারে, কিন্তু এটা বলা যাবে না রক্ত নেওয়ার পর সেই বোতলে দেখে বলবেন না যেটা 18 বছরের রক্ত বা 50 বছরের রক্ত। Delhi o Amrit Batika swnamjaknani Tripura hasteni ha twlangna bagwi nok nogo thangwi ha thumkha haste BJP Kasku Rajiv Bhattacharya. Delhi o Amrit Batika swnamnani Meri Mitti Meri Desh o slogan no bwskango tonwi Tripura hasteni ha twlangna bagwi nok nogo thangwi ha thumkha haste BJP Kasku Rajiv Bhattacharya. Tini kwraksalni phungo o mangpili nukjakha Aralia Bridge amchaini 24 ward o tongma Chuku number booth amchaio. প্রধানমন্ত্রী উনি আহ্বান করেছেন, আমার মাটি আমার দেশ, অর্থাৎ মেরি মাটি মেরে দেশ। তো এই যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর আহ্বান, সেটা হলো সমস্ত বাড়ি থেকে, সমস্ত বুথ স্তর থেকে শুরু করে সকলের মাটি কালেকশন করা এবং সেটি দিল্লিতে আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে দিল্লিতে একটি অমৃত বাটিকা নির্মাণ করা হবে। তো তারই অঙ্গ হিসাবে আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যেও সরকারিভাবেও তার কাজ শুরু হয়েছে এবং আমাদের পার্টির তরফ থেকেও আমরা সমস্ত সিদ্ধান্ত নিয়েছি, আমরা সমস্ত বুথ স্তর থেকে আমরা প্রত্যেকের বাড়ি থেকে মাটি কালেকশন করব এবং কালেকশন করে এটা আমাদের স্টেট অফিসে থাকবে। স্টেট থেকে আমরা দিল্লি যেদিন আমাদের সরকারি তরফ থেকে যাওয়া হবে, সেদিন আমাদের এই কালেকশনকৃত যে মাটি, সেটাও দিল্লিতে পাঠানো হবে। আর সেই অমৃত বাটিকার যে নির্মাণ হবে আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বে, সেখানে সেই মাটিগুলি প্রেরণ করা হবে। আজ কোথায় হচ্ছে এটা? আজকে নয় বনমালীপুরে, আজকে সারা রাজ্যের সমস্ত বুথ থেকে আজ এবং আগামীকালকে সমস্ত বুথ স্তরে সারা রাজ্য থেকে সেটা কালেকশন করা হচ্ছে। আমার দেবদুর্লভ কার্যকর্তারা সেই অংশগ্রহণ করছেন সে বিভিন্ন কর্মসূচিতে এবং আমাদের স্টেট লিডাররাও, বিধায়ক বিধায়িকা থেকে শুরু করে রাজ্য নেতৃত্ব প্রত্যেকেই ঝাঁপিয়ে পড়েছেন এই কর্মসূচিকে বাস্তবায়ন করার লক্ষ্যে। Bisi sara romwi lama hamya swnamjakya wngma bai kwrak salo Khowai ni simi Champawar lahar kasulaikha 26 Asrambari constituency ni bisingo khopjak West Tokchaya amchaini lukurok. 26 Asrambari constituency ni bisingo khopjak West Tokchaya amchaini lama bisi sara romwi hamkrai khlaijakya. Haini bagwi tini kwrak salo Badutila, Jamtila tei Lalia kamini sijak nukjak tong kosong hodani samung tangnai Ulendra Debbarma, Tapos Debbarma, Suchendra Debbarma tei Manob Debbarma songni twidulma bai lama hamkraini samung tisawi Khowaini simi Champawar thangmani laharno Champawar hatio lahar kasulaikha. O lahar kasujakmani patimano khwnawi Tulasikok RD block ni BDO patima thaio phaiwi lukurok bai koklam salai phaikha. Tei koklam salaimani bisingtwi swi bwlaio lama, twi tei solarrok swnamwi rwnani kok rwwi gosiwi naharma bai lahar kasumani rosawi nalaikha amchaini lukurok. Obossoi khainai. Misila lama, keta Congress করে, keta CPM করে, এটা করে। হ্যাঁ, কিন্তু রাস্তাঘাট ঠিক করে দেয় না। যে এখন কে আর BDO হয়েছে, কে আর ইঞ্জিনিয়ার হয়েছে? তোমরা না ইয়ে হন লাগে? না, আমরা তো সবাই হইলাম। কেন তা আমরা লাগে হারা কথা বলতে না কো। আমরা কোন দিকে দিয়া যাবো, হারা কি দেখে না? নেতারা, মন্ত্রীরা ঠকে যায় কেরে তেলে তোমরা? ঠকাইবো কেরে? হারা কি দেখে না? হারা কি পোলাপান? পোলাপান নি হারা দুধ খাইয়া পর হইছে। না, কিতা খাইয়া পর হইছে, হারা জানো না? রাস্তা দেয় না, কিছু না। Phaio, mung thai thokjakmang, thokjakmang chwng se. Sorno jug thaka, hira jug thaka, no masing mula mung kem lai. Chwng bwswk kosto khai, son bol khamnai rok bwswk kosto khai, bohok nai kwrwi. O lama twi himwi tongo. Acha. Norok gari gura bai kosto khai. Army তো ঠিক আছে, আছে। কয় মাস মধ্যে আবার সুরং নাই হবে, kaisa agreement দিতে হবে না আপনি। O bosor ni age o, na, khna de. Ano rok ano sadi, kaisa uttor rikha. Age o sanction wngjak hinwi nai kuno kok khna kha. Age to kwrwi. Abo ani kok. Tentative কিতনা? 4-5 মহিনা? টেন্টেটিভ। রাস্তা নাই যা। কোনটা, কোন রাস্তা? ওই আমরা জামটিলা রাস্তা, নাইলাবাড়ি তকসাই লইয়া। চাম্পাহাওর থেকে তকসাই অবধি। মানুষ হাঁটে না এদিকে দা? আরে মানুষ মানে কাঠেং ভাঙে ডেলিভারি হইলে একটা ডেলিভারি লোক হলে যাওয়া যায় না। এখান থেকে তুললে আইন না, এখানে আইন না, গাড়ি তুললে না, এটা সম্ভব নেই। Okay. Boro phaimani sir nwng? O, chini oro buka tongo, meeting tongo. Okay, sir. Bachaibari holo. Acha, o lama rok akma twiwi tam saka BDO sir bai? BDO sir no ang saka, immediately aboni ekta bebosta suraha khaidi. Hoito kisa kaham kaham khe repairing bo khai rinai, BDO niji bo sika in writing rika. Tangwi, tangwi, tangwi akuk suka noro oro teisa. Bo lama tei himri na bo. Puila, puila, puila jinis. Nongni puila demand wngkha, lama je hakor kwbai kichik tongmani. Abo inading immediate thik ma khainai. He diba? Immediate ang chwng meramot khainai. Kam suru wngkha, chini engineer sir tongo, kam suru wngkha, norok bo nukha, dumjakha. Rajkanti Unakoti Zonal Habanokni JDU Dilip Tripura no hisab sanikha borom gwnangjwk Radha Mala Debbarma. ADC hapang bai twi duljak Unakoti hangkorni sub zonal habanogo amchaini lukurok bai tini kwrak salni dibor jora achomsa khaiwi thangwi sogwikha borom gwnangjwk Radha Mala Debbarma tei haste hapang ADC hapangni nangkukma samung khlaina bagwi je rangmari yapharmani luku hamkraini. A rang bobo village committee o bwswk samung khlaijakha, aboni hisab sanikha Rajkanti Unakoti Zonal Habanokni JDU Dilip Tripura no. Kaham, tei Swrang Sati Habanokni kokthumnairokno jotono hambai. Chwng tini obo Unakoti Zonal, tei o Unakoti Zonal ni under o duita sub zonal tongo. Main uddesho hinkhe chwng oro 21, 22, 23 ni booklet nanani bagwi phailaijak. Chini koktun bwlaibo chwng joma rikha. Aboni joma rimani bisingtwi chwngno borok date ri rohorkha 15 din. O 15 din ni bisingo borok jotesto chesta khlainai chwngno booklet rinani bagwi. Norok booklet sanmani karon bising tamo? Abo wngkha khe 3 bosoro oro office khlaijagwi je area develop ni bagwi chikon mikon kisa misa phano samung khlaijak tongkha na. Erpore kisa misa phano rohorjagwi de tong tongya chwng abo saimaya. Rode rohorjak ro rohorjakya abo saimaya, boro samung khlaijakha, boro samung khlaijakya, chwng abo jonogon rok nainani bagwi baidhyota o booklet no ma sanlaikha. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe age to ang Tiprasarokni bagwi dophani samung tang tongmani, age Rajkanti sub zonal chairperson tongmani, er mote ang resign riwi tabuk ang BJP ni karjokorta. O kok swngjakmani yagulo JDU Dilip Tripura saka, phainai sal 15 ni yagulo ADC hapang bai rohorjakmani rang bobo samungo phwnangjakha. Phainai sal 15 ni yagulo kaisa copy wngya kheba swimung bwlaini bisingtwi Radha Mala Debbarma no yapharjaknai hinwi saka. Naiya bla bono saka bwlai rwnai hwnwi abo. Obo je swimung bwlai ang yapharmani, obo bobono twi yapharbo? To development activities je 2021-22, 22-23 ortho bosor booklet pawar abedon ta abo. O elakani abedonkari sakha Radhamala Tripura. Tai bini loge aro tongo Mohilal Debbarma, abo Sudbon Debbarma, Suntu Debbarma, Durba Singh Debbarma. Sir, kisa swngmung tongo, oro kami amchaio chwng je hapmani o saptao, lukurok belai no kenglaijak samung humung kwrwi. Abo ki thik thik de ADC haphang ya kho, ADC government je borok ni thani fund kwrwi borok je rang rohor maya, hinwi je doptor borok chalok maya, abo hai je kenglai tongmani, abo ki bobo hai kisa se fund rok phara phai ya kho, phai ya, phai ya. Actually, ADC haphang phainai bara je nukmani ang oro je phai nukya, ADC fund position chini khub kharap. Je rohormung to chwng khlai tongo. Tasara chini bisesito tabuk wngwi tongo rega, MGNREGA. MGNREGA total chwng mankha 240 hectare, tar moddhe chini rubber board ni target wngkha 195 hectare, or moddhe chwng khlaikha 190, 193, mane 193 hectare already samung choli tongo chini. Malkhung khobwi kwbang rang marini Phensedyl romkha Salka thanani police. Huijak koktwmani bisingtwi Agartala IGM Chomoni o malkhung khobwi Phensedyl romkha Sodor SDPO Deboprasad Rai tei Salka thanani police. Romjakma Phensedyl ni hatio rangmari bebagwi 6 lakh sai wngano hwnwi sakha Sodor SDPO Deboprasad Rai. গোপন সূত্রে খবরের ভিত্তিতে গতকালকে আমরা একটা ছোট অপারেশন করেছিলাম। সেখান থেকে একজন আমরা অ্যারেস্ট করেছি, নাম হচ্ছে মিঠু দাস। তাকে জিজ্ঞাসাবাদ করার পর কিছু তথ্য আমাদের কাছে আসে, সেই অনুযায়ী আজকে আমরা কয়েকটা গাড়িকে আমরা আইডেন্টিফাই করার চেষ্টা করেছি। এই সন্দেহজনক গাড়িগুলির মধ্যে এটাও একটা গাড়ি ছিল, ওটাকে চেজ করা হয় কর্নেল চৌমুহনী থেকে, রাধানগর থেকে আমরা ওর খবর নিচ্ছি। তারপর কর্নেল চৌমুহনী আসার পর ওকে আটকানোর চেষ্টা করি, সে এখান থেকে traffic signal violet করে সে চলে আসে আইজিএম পর্যন্ত। তারপরে আমরা, কিন্তু যেহেতু মানুষের ভিড় থাকে অফিস টাইম, আমরা সেভাবে ওকে জোরপূর্বক আটকাতে পারছিলাম না। তাই সুইটেবল জায়গা হিসেবে আমরা যখন আইজিএমের সামনে আসি, আটকানোর চেষ্টা করি, তখন সে চলতি গাড়ি থেকেই ও জাম্প করে ও পালিয়ে যায়। তো এনিহাও আমরা গাড়িটাকে সামলে নেই, কারণ নয়তো অন্য অ্যাক্সিডেন্ট হবে। তো আটকানোর পরে দেখি এটার মধ্যে অনেকগুলি স্কাফ আছে, যেগুলির ব্যাচ নাম্বার বিভিন্ন, তাই আমরা এখন সঠিক যত কাউন্ট করে বলতে পারছি না, এখনই আমরা কাউন্ট করে নেব। তবে অনুমান 500 থেকে 600 মাল তো হবেই এখানে। কোন দিক থেকে, মানে, আসছিল মালগুলো? এটা রাধানগর দিক থেকে গাড়িটা এভাবে ঘুরে টাউনের দিকে আসছিল। গাড়ির মালিক কে, কি জানা গেছে কে? এটা জেনে নেবো আমরা, সব জেনে নেবো। বাজার মূল্য কত হবে, বাজার মূল্য? বাজার মূল্য তো 5 থেকে 6 লাখ টাকা, 6 লাখ টাকা। কি গাড়িটা কি ছিল? কি গাড়ি ছিল? আচ্ছা, এই গাড়িতে কি ড্রাইভার ছাড়া আর অন্য কেউ ছিল? না, আর কেউ ছিল না। আর কেউ ছিল না। কোন জায়গা থেকে কোথায় যাওয়া হচ্ছে? এটা আমি জানি না এটা কোথায় মাল ডিসপোজ করবো, সে করার চেষ্টা করছিল, কিন্তু আমরা যখন ধাওয়া করি তখন সে আইজিএম এর দিকে চলে আসে, কর্নেল চৌমুহনী হয়ে আইজিএম হয়ে টাউনের মধ্যে ঢোকার চেষ্টা করছে। টাইমটা কত ছিল? কয়টার সময় ছিল? এই যে এখন থেকে 1 ঘন্টা আগে। Tabuksa jorani kobor koktwma amsa jorano, kubuni nangkukmani koktwma rwna bagwi chwrawi naitongdi Swrangchati.